Kedamtang Arkoi niphai 22 arni Diphu Club along kechengsi aphong Karbi Anglong along Master Chef Challenge mesen pen angdung kiti ajaimek kepachun pon. Karbi Artist Forum pen kachepatirpi pon along Karbi Anglong Tourism asaikam atum cherap chetodunsi Karbi Anglong angkangpi along kechengsi aphong ketun kedang kachepate ajaimek kedamtang Arkoi niphai 22 arni mesen pen angdung kiti ajaimek pachun pon. Bangso ajaimek kedamtang 2022 aningkan Phaikuni achiklo niphai 20 arni pen amen kachethap pangcheng ponsi kadokave bang 17 abangphu bangphi atum chepatedunlo. Labangso angbong pen kethek muchot mate ketun kedang ason kepachome muchot atum aphan bang 10 abangphu bangphi atum aphan ingvai ponsi bang 10 atum angdung kiti angdeng an chepaledunlo. Bangso ketun kedang kachepate angdung kiti along Mukesh Hanse pensi kechengsi anong-e tangka 30,000 lapen trophy chepalong ponlo. Hini angdeng along Mirlin Teronpi pensi tangka 50,000 lapen trophy chepalong ponlo. Kethom angdeng along Smita Terangpi pensi tangka 10,000 lapen trophy chepalong ponlo. Lapen ning kangsam anong-e mate consolation prize along Kiri Terang pensi tangka 5,000 chepalong ponlo. Bangso ajaimek kecheng pen non kejut an Risim Rongpi, Langkai Kro lapen Basapi Teronpi atum pen kangkrung kangsai asai deng ponsi mesen pen kechengsi mate first ever Karbi Anglong Master Chef Challenge Grand Finale mesen pen pachun pon longlo. Nelitum laso kachepate, ketun kedang kachepate kebi pon athe abangke lapulo. Ilitum thek pon longlo, itum dak local along mate ketun kedang aning hang abang dopikpik, fast food stall tame dopikpik. Lason dak thaksi, itum athe pini ke la methang akeng pacharjap thek nangpo ajoine si nelitum laso kachepate abang kebi pon. Lapen ladak nangcherapdun do ilitum chinghon nai CM Tuliram Ronghang, BD suri pen danglok tangka mahat tame lapen EM, MAC atum nangcherapdun dolo. Lapen itum angbong committee ahin mena BD suri chepachoisi pini laso angdeng an nangpale longlo. Lapen kadokave atum aphan choro parlo. News report, Karbi Anglong Live.